سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. I zahvala, phralalen, pripadinol jedino e Allaheske tebareke ve teala, amaro Gospodari so stvorinđa amen, ipak amen na džana akava, ama molina Allahi azze ve dželle te anol amen dži ko dova či te svatina koj amaro Stvoriteli. O salavati ka bičhala amare pejgamberiske Muhammediske alejhi salatu ve selam, o učiteli ko akava dini, o učiteli so sikavol amen sar te ove šukar e romnja e čhavenca, sar te kere ibadeti Allaheske azze ve dželle, sikavol amen jednostavno sar te živine šukar to životo ko dunjaluko, hem sar te dostignine dži ko dženeti, hem sar te durjove kotro džehenemi. Sose avdive, subhanallah, but manuša lile avere pejgamberi, a na e Muhammedi alejhi salatu ve selam. Sar, na primer, but manuša len e avere kotro ljubav prema leste, a? Len le sar pejgamberi. Ama odova i o Allah azze ve dželle phenol ko Kurani, Muhammed hatemul enbija. O Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i o pečati e pejgamberiengo. Znači, nane aver pejgamberi, a palo pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem na valjan te sledina nikas avere jašte se Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Ama, nažalost, avdive, but manuša mukhen e Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, po džan ko lengske unukja, po džan ko leske amala, po džan ko bisterindoj kaj o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem i bičhaldo, ve erselnake, a, so o Allah azze ve dželle bičhalđa le ko akava dunjaluko, sar rahmeti lil alemin, sar rahmeti sa e dunjalukoske te phena. Pa phralalen, me ka kera lafi avdive diso so sa o narodja isi len, sar te phenav, potreba. So sa o manuša isi len potreba. Niko našti te phenol, me kotar akava dersi, hamdulillah, me nane ma akava, znači me hinum čisto kotar akava. Znači, sa o muslimanja, sa o manuša isi len potreba so te irinen pe ko Allahi azze ve dželle. Te irinen pe, soske? Soske hem akala so i uputime, hem akala so keren o namazi. Ama, hem okola so na keren o namazi, hem okola so nane uputime, isi len potreba ko akava. Soske? Soske okola so nane len namazi, on mora te irinen pe ko Allah azze ve dželle. Pa hem okola so isi len o namazi, but putja klizinen džigde, a? Hem o namazi so keren, na keren le sar so valjan, o namazi so keren, jekh dva džikeren te završinen odova namazi, ili pa odova namazi so valjan te keren, kerol pe palo vreme. Sar so vakerđa o Muhammed el Arifi, jekh džando andi Saudi Arabija, phenđa tano, ako me avdive lav Uravav o ihram, nikalav i karta, lav o avioni, prenotinav o hoteli, džava ani Meka. Dali me kerđum o hadž? Normalno kaj tu na kerđan o hadž. Soske? Soske nane o vreme hadžisko. Znači tu našti kere o hadž, soske nane o vreme. Isto pitanje i okolenge so falinen o sabaj ko 10. Tu faline tu, ama isi tu namazi? Na. Soske o vreme sabajsko gelo. A? O Ramazani avol, me postinav posle, na akana, bizo nisavi razlog. Nane tu Ramazani, soske o Ramazani isi le po vreme. O zekati isi le po vreme. Sa isi le po vreme. O Allah Azze ve Dželle hem tuke dinđa vreme. So, ti kena ki ačhaj, o Allah Azze ve Dželle na pučol ništa la. Soske? Soske nane lako vreme te kerol ibadeti. Kana ka ovel lako vreme? Kana ka hulol ko puberteti. Kana ka hulol ko puberteti, valjano sar čhaj te počminol prvo te phanol pe. Te phanol pe, te na dičhol lako trupo. Jekh. O dujto, odma o namazi. Čak što više, subhanallah, phenen o ulema, kaj i romni bizi šamija i non stop ano harami. Non stop. Subhanallah. Akana, jekh so pijol alkohol, i tano ko harami dok pijol alkohol. A? Niklol ko tridija, treznonol pe, sar te phenav, ov nane više ko harami. Ama jekh džuvli, so i non stop, a? Bizi šamija, oj tani non stop ko harami. Znači, i melača non stop pisinol lake haramija. So mangav te vakerav akaleja? Amen isi amen phenja, romnja, dija, kaj valjani hem lenge da te mislina. Soske hem len da čhiva ko grobo. Hem olen, hem ola hulen ko grobo. Subhanallah. Čak što više i Fatima radijallahu anha hine la, subhanallah, gajla, hem phenela e Aišake radijallahu anha: Ja Aiše, sar kana ka mera amen, sar ka ovol kana ka mera amen, či kana ka dololen amen o manuša, či te čhiven amen ko tabuti, dži ko grobo, o kham kana ka sjainol, phenđa, ka dičhol amaro trupo ko tro ćefini. Subhanallah. Oj hine la gajla sar muli, a? A so misline tu sar dživdi, dali dičhindili diso latar. Dok u stvari amare romnja avdive, amare romnja, amare dija, amare phenja, so keren? Kana džan ko grobija, čhiven peske i šamija. Kana džan ko muhabetija kaj mulo dži ko, čhiven peske i šamija. Ama kana nikloven avrijalon, nikako te uraven pe. E kate nikako te svatina amen, so anglo mule oj uravol pe, a anglo dživde oj pučarol pe. Nikako te svatina amen odova. Ma soske akava avol, prvo te ava te svatina kaj koj amaro gospodari, so mangol amaro gospodari. Pa phralalen, alo amenge jekh masek o Ramazani, e ko akava masek o Ramazani o Allah Azze ve Dželle dol šanse. A? Svako amendar akate so hinam, svako amendar isi le pe greške. Tu isi tu tle, tu tle, tu tle, me mle, a? Šaj me i girđe, soske, sar me, sar o Skenderi primer, šaj me kana kerav da jekh harami, kerav le garavduneste, a? Na javnost, a? E adava pana i počela le, subhanallah. Znači, svako amendar isi le pe haramija. Ama avol o Ramazani te dol amen jekh šansa. E akana ko akava Ramazani, o cilj kotar akava dersi so mangav me te dostigninav i tano, či svako amendar te počminol jekh korako prema o Allahi Azze ve Dželle. Se ko jekh hadis kudsi o Allahi Azze ve Dželle phenol, ako mo robo počminol jekh korako, a? Upe mande, te avol dži mande, me počminav te phirav pal leste. A, angle leste, subhanallah. A ako mo robo počminol te phirol, me prastav angle leste. So značinol akava? Kaj tu valjani te, soske amen o Roma pogotovo, na ave, me na džanav me. I akana me ačhova te, me na džanav, samo vrtina me na ja, na džanav, na džanav. So na džane tu? Na džane tu te falin to namazi, ka sikljove be mo phral. Na džane tu te vakere Allah, ka sikljove be mo phral. Na džane tu, subhanallah. Akate o Allah Azze ve Dželle na dikhol o džandipe, o Allah Azze ve Dželle dikhol o iskrenost. Vadijava me so džanav. Me so džanav. O Allah Azze ve Dželle šaj na ka prihvatinol mandar soske me šaj kerav le avereske. A tutar so tu na džane šaj, soske tu na džane te vakere filan dova, filan sura, ama tu hinan iskreno, dova so kere, kere sebepi Allaheske Azze ve Dželle. Sar so hine jekh Arapkinja, oj na džanđa te pisinol, te čitinol. Oj so kerola, oj kana hulola ko namazi phenola: Bismillah, Allahu Ekber. Phanola pe, em phenola: Amina džanol e Allahi, o Allahi džanol e Amina. So mangol te phenol? I Amina džanol e Allahi hako, a o Allah Azze ve Dželle džanol e Amina, soske stvorinđa e Amina. Allahu Ekber. Završinola po namazi. Ali o Allah Azze ve Dželle prihvatinol akava. Na prihvatinol o Allah ako tu kere averesko sebepi. Ha? Dikh, na primer, me mukljum brada soske o Milsadi isi le brada. A, me urava fistani soske ov isi le fistani. Me džava ani džamija soske ov džala ani džamija, e adžukar, znači, amen bistra o cilj, o Allah Azze ve Dželle, kera sebepi e manušengo, so dola amen o Allah, dola amen o aplauz kotar o manuša. Hem so phena, vallahi bravo, o filani, bravo, non stop ani džamija. Bravo. Ama ko Allah Azze ve Dželle, a isi amen diso, nane amen ništa. E akana amen ka dikha hadisija, phralalen, kaj o Allah Azze ve Dželle bičhalđa amare pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, te sikavol amen, te vakerol amenge, kaj amen so hinam grešnikija. A? Sa amen grešnikija hinam, ama te irin amen. Hem sar kana irine tut tu, mo phral, ko Allah Azze ve Dželle, po svako harami so kere. Egal svako harami so kere. Egal savo harami kere. Ama džan prvo kaj dova i harami, per pišmani, o Allah Azze ve Dželle ka prihvatinol dova. Se but kotar amare Roma, e, be, tu na džane so kerđum me. E, be, tu na džane so kerđum me, kobor greške kerđum me, na džanav dali o Allah Azze ve Dželle ka prihvatinol mi teuba. Akava i harami te mislinol pe soske, soske o Allah Azze ve Dželle Gafurur Rahim. Okova so oprostinol tuke. Hem so isi le ćefi te oprostinol tuke. O Allah Azze ve Dželle, estagfirullah, nane sar manuš. Te grešinđan manca, te grešinđum tu, a jekh puti ka oprostini mange. O dujto, ka oprostini mange hatri averesko. O trinto ka phene, nikad te jakha te na dikhav. A? Ali o Allah Azze ve Dželle, na trin putija, na 33 putija, na 633 putija, na 3333 putija, nego pobuder hem pobuder, dži hinan tu dživdo, per pišmani ko Allah Azze ve Dželle, o Allah Azze ve Dželle ka prihvatinol dova. Sar isi amen hadisi kotar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kaj phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem e sahabijenge, angleder, phenol, tumendar hine, angleder tumendar hine jekh manuš, kaj mudarđa 99 manuša. Šunen šukar akana. 99 manuša te mudare tu, aj lokhi buti, ili phari buti, ili savi buti akija. Subhanallah, šaj phuv na nikarol tu, tu te mudare 99 manušen. Akava filani, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, mudarđa 99 manuša. Hem akana mangol te perol pišmani. Dikh, mo phral, tu na mudarđan nikas. Tu samo kerđan šteta kokori tuke, kerđan harami tuke. Pazin šukar akava hadisi. 99 manuša mudarđa. Mangol te perol pišmani, hem rodol jekh baro hodža, jekh baro džando manuš. Džal, phenel leske filani. Kana džal ko filani, phučol le, dali isi mange pokajanje, me mudarđum 99 manuša, akava phenol na. Tuke nane. So kerol akava, mudarel me kele. Tap, 100, bingo. 100 manuša mudarđa akava čhavo. Te mudare 100 manušen, subhanallah. Ipak, šunen o rahmeti Allahisko tabareke ve teala. Akana ov phenol, ajde dikhav aver džiko, šaj džiko, ka dol ma jekh šansa. I rodol, arakhol jekhe avare. Kaj phenol leske, tuke isi šansa. Isi oprost kotar o Allah Azze ve Dželle. Sar, phenol prvo sar prvo, muk akava narodo, muk akija phuv, dža ko jekh aver, soske akate i rumimi phuv, dža aver the. E kan ka dža aver the, tu ka pere pišmani, hem o Allah Azze ve Dželle ka kerol tuke sa, ka oprostinol tuke odova so kerđan. So kerol akava manuš, irinol pe te džal prema odova than. Tu i džal, avol leske i melača te lol i duša. E akana, kana i melača lila i duša, akana ale o melače e rahmetiske, hem o melače kotri kazna. E akana on han pe maškar pumende. Kaj prepadinol akava manuš? Ko džehenemi ili ko dženeti? Akala kotro dženeti phenen, ov mangla te džal te irinol pe te kerol teuba. Znači, amenge prepadinol akava. Akala phenen, Nikad an po životo na kerđa jekh buti hajri, samo mudarđa e manušen. Amenge prepadino. Allah Azze ve Dželle bičhalol jekhe melača ko liko e manušesko. Hem phenol lenge, o Allah Azze ve Dželle bičhalđa ma te phenav tumenge, te anav jekh odluka. Savi odluka? Te nabrojinen o korakija kotro than, dži ko than. Na primer, ov akana i ko maškar. Ako isi pobuder korakija dži ko than kaj valjan te stegninol, znači ka džal ano džehenemi. Ako isi manje, znači ka džal ano dženeti. I Allah Azze ve Dželle kerela džukhar či o than te ovol paše akatar, kaj o melače kotro rahmeti te len le, hem te čhiven le ano dženeti. Akate dikha, phralalen, kaj manuš samo ako mangol te kerol jekh šukaripe, te irinol pe ko Allah Azze ve Dželle, o Allah i odothe adžikerol tu. Svako, vallahi, valjan te džanen kaj svako dive po pandž putja o Allah vikinol tu. Hajja ala salah, hajja ala falah. Pa vallahi, me phenav tuke. Ti romni te vikinol tu pandž putja, te na vazde tu telefoni, kana ka irine tut, ma adžiker tu diso šukar. A? To dad te vikinol tu pandž puti, hem te na vazde tu telefoni, ma adžiker šukar buča. E na kamoli o Allah Azze ve Dželle, tu o Allah vikinol tu, hajja ala salah, hajja ala falah. Hajde ko namazi, hajde ko spas. A tu, nane ma vreme. A? Amen sar kera o namazi, hem okola so kera, sar kera len. Ako pasuinol o namazi ko me terminja, ka kerav o namazi. Ako o namazi na pasuinol ko me terminja, me ka završinav prvo me terminja, pa kerav o namazi. Ha? E tu mange te vakere kaj mange Allahi? Ha? Na, o mangipe, džane sar i? O mangipe sar so tu mange te čhave. Ha? Kana tu mange te čhave, so značinol? Sa mukhe te čhaveske. Ama jednostavno te dade te dija mukhe te čhaveske. Ama i buti phenol tuke, du musst hier arbeiten. Ciao, kannst du Kündigung schreiben? Me džav ko mo čhavo, soske mo čhavo vikinđa ma. Ha? Isi le potreba mo čhavo. E akava sostar avol? Kotro mangipe. Amen. Našti phena samo me mangav e Allahi. Me mangav e Allahi. Ha? Lafienca. Vallahi lafienca me e Tito da mangav. Ha? Ako so nikad na dikhlum le. Lafienca. Ama, odova mangipe nane mangipe. O mangipe i kana vikinol odova so tu phene mange, te odazivine tut. Odova i o mangipe. E akana, te odazivine tut. Odova i o mangipe. E akana, o Allah Azze ve Dželle, sar amaro stvoriteli, so stvorinđa amen. Ha? Hem posle džanen soske amen kera haramija? Amen kera haramija soske o Allah Azze ve Dželle dinđa amen but, but buča šukar. Soske? Te bi o Allah Azze ve Dželle phenola tuke, te vileske ačhov, ma mar, dok na falin o namazi. Dali ka mukhe o namazi? Na. Dali o Allah Azze ve Dželle te phenola tuke, našti le frima dok na falin o namazi? Dali tu ka phene, ašta be ka džava ano Kaufland, ka kina o pani, ka završina, pa posle ka falina o namazi? Na. Soske? Našti te le frima. Ama o Allah Azze ve Dželle, so mislinen, svako dive te bičhalol tuke jekh bar ko šero, ha? Bareja te gadžinol tu. Bam, soske na faline tu. Dali tu ka dikhe o sahati te falin tu, ili ka phene, hajde be akana, posle, inšallah, posle, posle, avol i jacija, tu pere te sove, na faline ništa hič. Za sućan našti. Za sućan našti dža. Ha? Ili pa sar phenola mo papo, subhanallah, ko svako dive, ko svako namazi, te bi dola tuke dži ko 5 evro, ko dženo, bazorija be, čušti be le avdesi se kuku, a? Te čhaveske ko belo, a te verte. 5 evro, a? Pandž manuša 25 evro ko dive. Ama soske akava amen kera, soske o Allah mukhola amen ko rahatluko. Ama kana iskušinola amen o Allah, tada o Allah, pana jekh puti be, pana jekh šansa, me nikad na ka kerav, ka irina ma ka kerav. Ko avioni, ko avioni, turbulenca isi, džal o avioni na tel naopaku, ko Allah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Dža tele, ko, ajde, muk odova čita, odova džuvali se, džane so, harica, te ova po, subhanallah. Oko tu ko avioni na pendžarđane čita, ko avioni na džanđan, ko ordžani, ko akla, ko. Ha? Ama, subhanallah, isto amare. Roma, me džanava ani Italija kana hinum, kana hine i borba ani Jugoslavija, kana ale sine tada pherdo Roma brodenca ani Italija. I so vakerena, subhanallah, dži ko perolano pani, dži ko čhavenca, romnjenca, bari tuga, subhanallah. E odothe, so misline tu, savo imani odothe? O Allah, samo te dostignina ki Italija, o Allah, o Allah, o mo Devla, o Devla, o Devla. Aven ki Italija, more ka dikhen meze, ka peken, ka han roštilja, ka pijen peske pivja, ka keren, bisterđe o pani, bisterđe o brodija, sa bistren. Ama o Allah azze ve dželle irinol. Palem o Allah azze ve dželle šaj te čhivol tut ki jekh situacija, kaj tu našti ka dikhe avere nikas, jaštase, te moline tut ko Allah azze ve dželle. E odoleske, phralalen. Akava Ramazani tano jekh Ramazani, kaj šaj te ovel amaro paluno Ramazani. Šaj te ovel amaro paluno. Soske, me inum sigurno ki ti familija, ki ti familija, ki ti familija, ki mi familija. Okova Ramazani kerđam iftari dži kasa. A? Ama akava Ramazani nane više, lesko than i čučo, nane. Nane. Hem so phena, asetine tu kana kera sine iftari e filanija, o rahmetlija. A? E šaj aver puti, aver Ramazani ka phena o Denisi o rahmetlija. Na džanav, inšallah, Allah ka mukhol tut te živine but. Ama na džanav. Amen vakera kotro diso so nane kotro ko amare vasta. O manuša potpisinen fatragja ko 20 berš. Na džanol o manuš dali tajsa ka uštol sabale. A? Ama amen akava valjani te razumina akava. Hem te phena, dosta hine, dži akana, na hinuma ko hajri, ni mange prvo, sar domaćini me kheresko. Ni e romnjako, ni e čhavengo, savo hajri dikhle o mi familija mandar. Savo hajri. Jaštase kušibe, a? Jaštase kavga, jaštase sa diso, a? Kontra familija. Ama soske akava? Akava vol sa soske tu hinan dur kotro Allah azze ve dželle. Oja, sa muslimanja hinam. Ama po pravo drumo. Soj o pravo drumo? Te faline to namazi pandž putja ko dive. Me kana džava sine ani škola, mo amal italijanco phenela mange, ma tu faline tu hem kana nane tu ćefi? Leske i čudo, tu te faline tu hem kana nane tu ćefi. Znači, tu valjani te faline tu hem samo kana isi tu ćefi. I me phenav leske, te zabinav le, phenav, ma tu dža ani škola hem kana nane tu ćefi? I ov phenela, pa mora te džav ani škola. E phenav, pe me da mora te falina o namazi. Znači, mora, mora te faline. Na pučol tu Allah azze ve dželle, dali isi tu vreme. Na o vreme. Dikh, ko Ramazani, ako tu isi nan nasvalo, isi tu, znači, grund, motiv, sebepi, muk. Zekati, ako nane tu, našti de. Našti de. Ano hadž, te dža, našti. Ma dža. O namazi. A phenela o Allah azze ve dželle ano Kur'ani. Hem pružimo ako hinan, valjani te falin tu. Sar? Godžaha. Godžaha. More bešindoj, bešindoj. Ama amen, elhamdulillah, ko pre, sak salemi, a? Subhanallah. Hem dikhe kana, akija najbari nepravda prema o Allah azze ve dželle. Tu, sar šukar manuš, soske isi hajri amendar, vallahi. O Allah azze ve dželle, ako bičhalđa amen erat, avdive, erat, akana, akate, akala, te šuna e Allaheske lafija, džan kaj ko sa akala vile i tane, isi hajri. O Allah azze ve dželle džanol so isi hajri an tut, odoleske anđa tut akate. Dikh, avera šaj nane akate. Ha? Isi len pe problemija, pe buća, ama o Allah azze ve dželle na manglja on te aven akate, te šunen akala lafija. Soske? O lafi kerol hajri e muslimanjenge, phenol o Allah azze ve dželle. Ha? Kerol hajri. Šaj akala lafija me so vakerav, šunđen but putja. Ama kana valjani amenge. So, Ramazani, počmina nevo životo, nevi knjiga, ka pisinav nevi knjiga. Savi knjiga? Vallahi, akija knjiga i tani so tu ka čitine la kokori tuke. Kana ka niklova anglo Allah azze ve dželle. Džano mo phral kaj, vallahi, ka niklova anglo Allah azze ve dželle, hem o Allah azze ve dželle ka phenol tuke: "Ikra kitabek." Čitin ti knjiga. So te čitinav? Te čitinav soske isi amen duj melaće. Pisinol okova ano desno, pisinol o šukar buća, o levo, pisinol o lošne buća. Ama džan kaj o lošne na pisinol odma. Nego dol tu mogućnost o Allah azze ve dželle te pere pišmani. He akana, hajde te dikha savi knjiga mi isi ma me. Tu mo phral, savi knjiga isi tu? So pisinđan dži akana? Diskija, so pisinđan dži akana, pive, so pisinđan dži akana, ha? Razne droge, so pisinđan dži akana, ha? Kušibe, so pisinđan dži akana. Prema o daj, dad, a, šutin be tu, ajde akana, o, bajati ulen mange više akale lafienca, e dajake, dadeske. So pisinel o meljače. A? Ama avol jekh masek, ano 12 masekja, e tada o meljače ko desno šaj možda pisinen diso šukar. Akana, dali pisinen šukar ili na pisinen šukar? Ko kerol, kerol peske, subhanallah. Kana ka niklova anglo Allah azze ve dželle, so ka vakerav? Hajde, te kera jekh harica logika, hem jekh, sar phenav, hesapi te kera. E rat. E rat, avol i meljača te lol amari duša. Te lol amari duša. E meljača lol amari duša e rat, e rat, e rat. E akana tu spremine tu, a? Spremine tut. Či te avol i duša, te avol i meljača, te lol ti duša. Lila i meljača ti duša. So ka vakere anglo Allah azze ve dželle? O Allah, na hine ma vreme? Na, tu pherdo vreme hine tu. Samo so dova vreme so hine tu, dinđan avere dži kaske. O Allah, na hine ma sasto. Na, vallahi, tu hinan sasto. Sa isi tut. Ha? Mora, alhamdulillah, te čhave saste, tut sasto, romni, sa šukar. Ama ko krajo, so ka vakere Allahiske? A džane so ka vakera amen Allahiske? Amen ka vakera Allahiske: O Allah, šunđum sa o hitja so niklile. Maj mesec, juni mesec. A? Ko sa o igranke so hine, sa o kasete hine ma. A? So ka vakere be tu barabar manca Allahiske azze ve dželle? So ka vakera? A o meribe nane dur, vallahi. Svako so mislinol kaj o meribe dur, ov hovavol pes. Amo jekh hovajbe baro. Se o meribe i tano paše, phenol o Allah azze ve dželle ano Kur'ani, ka ovol o vreme či te meren, sar so phanol o manuš hem phravol pe jakha. I akava dokazini amen sar? More, erati hine, erati kerđum lafi lea. Erati halum večera lea. Avdive ka. Erati hine. Nane. Gelo. Kaj gelo? Kaj gelo? Se amen sare džana. Ama kana hula te dikha i tematika sar so valjan te dikha la, amen sare dženetlija kana hinam. Ama hajde te dikha kana, hajde, o Allah azze ve dželle ka pučol tut akava, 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 akava. So ka vakere tu? Kaj to than? Te ova iskrene kana. Iskrene. Avol o Allah, bičhalol e meljača te lol amari duša. Kaj to than? Iskreno. Iskreno te ove tu iskreno se. Mange šaj te vakere so mange, me tuke šaj te vakerav so mangav. Ama iskreno te phena. O Allah azze ve dželle bičhalol e meljača e rat te lol amen amari duša. Kaj? Šaj dži ko avdive sabale na falinđa o sabaj ko vreme. Ha? Šaj dži ko podne suča. Šaj dži ko ki ikindija na falinđa. Šaj dži ko akšami na ka falino. A i tano jekh drumo so nane i karta te irinol pe više. Nego samo jekh drumo. Te džal. Kaj te džal? Te džal ili te nagradinol pe, ili te kazninol pe. Kaj hinam amen? Kaj hinam amen, subhanallah. E akana, sar isi le ćefi o Allah azze ve dželle, dikhen o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sikavol amen, o Allah azze ve dželle sar i zadovoljno, sar i radosno kana tu irine tu, hem phene: O Allah, oprostin mange. Phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko jekh hadisi, o Allah azze ve dželle i zadovoljno, o Allah azze ve dželle i radosno, sar? Kana jekh manuš irinel pe ko Allahi azze ve dželle, sar, ja Resulallah, vaker amenge, sar i tano ov radosno, e šunen sar i radosno Allah azze ve dželle. Jekh primeri dinđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sar jekh manuš, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Sar jekh manuš lol pi kamila, pi deva, te džal jekh drumo. Hem pherol e kamila hajbnaha, pibnaha. Hem pojedinol. Ko drumo ačhol te odmorinol. A? Kana ačhol, astarol o sojbe, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem sovol. Kana uštol, nane i kamila, nane i deva. Našli i deva. A ov ki pustinja. A znači, so značini odova? Meribe. Nane više. Ni hajbe, ni pibe. Ov ačhilo. E ov i tužno, ja? Ama kotar jekh puti, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dikhol e kamila sar irinol pe. Dali džiko šaj te vakerol amenge sar ov i tano radosno? Našti te opisine lesko radost. Soske? Soske ov irinol, dikhol kaj irinol pe o životo. Irinol pe o pibe, irinol pe o hajbe, irinol pe sa. E phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, sar odova manuš, sar raduinol pe, isto Allah i raduinol pe kana tu pere pišmani te haramijenge. Kana tu pere pišmani, phene: O Allah, grešinđum be, ja Rab, me inum slabo. Allah phenol ano Kur'ani: "Ve hulikal insanu daifa." O Allah stvorinđa e manuše daif, slabo. E pošto amen hinam slabe, amen hinam slabe, amen pera, pera ko sa, duj amala te vikinen tut te dža džikde, tu ka dža. Soske slabo hinan. Trin amala te vikinen tut te kere diso, tu ka dža, soske slabo hinan. Ma pošto hinan slabo, alejkum selam. Pošto hinan slabo, o Allah azze ve dželle mukhol tuke jekh vudar phravdo. Akava vudar phravdo vikinol pe teuba, pokajanje. E akava pokajanje, phralalen. Akava pokajanje, niklov se, selamu alejkum. Akava pokajanje, phralalen, i tano Akava pokajanje, phralalen, jekh vudar kaj o Allah azze ve dželle mukhol phravdo mange hem tuke, te irina amen leske, egal so kerđan, egal so tu haramija so kerđan, more kobor pilam, a dikhlam, 99 manuše te mudare, more šele manuše te mudare, ma tu barabar manca na mudarđam nikas. Amen džane kas mudarđam. Amen mudarđam amare vile. Sar amare vile? Amen haramija, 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 opreder haramija, a? E akana više kalilo amaro vilo, e amalenca na nakha šukar, e familija na nakha šukar, sar so phenđa jekh, subhanallah, phenđa savo vreme aljam. Vaker mange tu trin anava hem o prezime kotro te kojšije. Trin anava. Na džane te vakere mange. Trin kojšije, o anava kotro te trin kojšije, na džane. Šaj tumen džanen soske hinen kojšije, trin phralja, ama akala vera na džanol. Kojšija. Dok u stvari sar hinama amen ano Kosovo, ani Serbija, ani Makedonija, sar hinama. Či nemoguće te uštol jekh te džal ki buti dok na džal ko kojšija te pijol kafa. Nemoguće te uštol te džal te dikhol so isi so nane ko kojšija, pa te džal ani buti. Nemoguće. Avdive, o kojšije, džane kaj dikhen pe ko bijava, 800 kilometre. 500 kilometre, kaj hinan be tu? Vallahi me to kojšija bešava te uzal tute. O, 500 kilometre, kaj hinan be tu? Subhanallah. E soske akava, kalilo amaro vilo, kotro haramija. Harami tikno, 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 a tikno. So phenam, akava harami, dikh okola so kerol, dikh me harami, tikno. Tikno, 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 po 360 dive. Po jekh harami, 360 haramija. A? Zavisilo so. Haramija, haramija pherde. Po elhamdulillah, Allah azze ve dželle na kerđa amenge o haramija te khanden. Se te bi kerena te khandol o harami, me uzal tumende našti bešava, tumen uzal mande našti ka bešena. Soske? Soske ka khandena o haramija, kuk, kuk, kuk. Me našti ka bešav maškar tumende, tumen našti ka bešen maškar mande. Subhanallah. Ali, hajde, se dikh amen džana so te kera. Sar akate so hinam amen džana so te kera. So valjani te kera. Pa jekh puti, a, te odlučine. Ti so odlučine. Sar odlučinol pe? O Allah, te vakere be tu kokori tua, ako so manuša ka phenen ke tu dilino inan. Tu na inan dilino, tu kere lafi Allahi azze ve dželle. Sar so kerđa lafi o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Sar so kerđa lafi o Musa alejhi selam. Sar so kerđa lafi o Ibrahim alejhi selam. Pejgamberija, kaj ako mange tu dikh, pejgamberija so mule angleder o 2000 beš, 3000 beš, ama panda amen, o Roma, dikh ko Koblenz, o Roma, 15 Roma, vakeren kotro Musa alejhi selam. Soske? Soske o Allah azze ve dželle zamanglanđa e Musa, soske? Soske o Musa alejhi selam mangla e Allahi. E ako tu mange Allahi, o Allah ka zamangol tut, palo neko vreme na ka bistrol tu Allah azze ve dželle. Sar so dikhen kobor manuša na bisterđe e Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, na bisterđe e Isa alejhi selam, na bisterđa nikas kotro odola manuša so Allahi mangla. Na samo pejgamberija, o Ahmed ibn Hanbel, o Abu Bakr, o Abu Hurejra, o Enes ibn Malik, sa akala, o Enes ibn Malik, sluga. Sluga e pejgamberiski sallallahu alejhi ve sellem. O Bilali radijallahu anhu, kalo, sluga, dinari na hine le, jekh miris šaj na hine le. Ama avdive, Amen, muk avera, muk o Nemcija, muk o Englezija, muk o Roma, o Roma vakeren kotar o Bilali radijallahu anhu. Subhanallah. Soske akava? Soske ov pendžarđa e Allahi azze ve dželle. Hem pazinen, phralalen. Kobor putja tu ka čhive to šero ki sedžda, adobor putja o Allah azze ve dželle ka vazdol tut upre. Tu dža tele e Allahiske, o Allah vazdol tut upre. A tu dikhe upre, o Allah azze ve dželle peravol tut tele. Subhanallah. Ha? Sar so vakerđa jekh hodža, phenđa sar o avioni. O avioni kana i tele, dičhol pe baro, o. Kana upre, so i tikno, tikno. Ema te ova amen avionija so džana upre. Soske te gelam na upre, so isi amen sa o James Bondija, o 007, a, so isi amen but Roma kaj kana phraven i drama, pogotovo džan o Kosovo, subhanallah, le, isi čorole manuša, sa i lakmuine keren, a tu dža tele, klik, klik. Hem kotro dural, te džanjol pe već kaski drama i tani, a? E ako tu dža na upre, o Allah azze ve dželle ka peravol tut na tele. Ali ako tu dža na tele, o Allah azze ve dželle ka vazdol tut. Sar so vallahi, ako tu počmine te faline to namazi, dik amare familije. Sar akala so počminđe te falinen pe. Amare familije. Angle amende so phenen? Abe tu hodža baro uljan mange, au. Ama maškaro avera, livdinol tut, vallahi livdinol tut. Ko te dikhe mo čhavo, pa ni jekh namazi na mukhol. Ko te, a ov isto dova manuš angle tute ka phenol tuke, a tu, abe tu na cirkuzi hinan. Ali maškaro avera, ka phenol, džane so čhavo. O čhavo Kurani na pamet džanol. Ov ka livdinol e averendar, a tutar, dikh akava, akava i oholost. Tu džane o hako, e o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakerđa kotro oholost. Phenđa oholost tano so tu džane o hako, ama perave. Na mange. E, amare kerena džukhar. Znači, ov džanol o hako, džanol, ama angle tute so tu faline, tu so phenol tuke. So kere be hodža uljan mange, i, bre, baba, vikinol tu baba, vikinol tu hodža, vikinol tu popo, vikinol tu, so na vikinol tu. Ama kana džala aver džigde, livdinol pe ili pa kobor Roma šunđum me kanenca so phenđe, ava halali nek ovol tuke, blago tuke te bešenge. Blago tuke te bešenge. So značinol akava? Kaj ov lo lakmija te ovol sar tute. A soske na ove sar o manuš muslimani? Soske na ove? Soske oholost. Subhanallah, oholost. Hem ko kraj, phralalen, ka vakeraj samo jekh događaj so desinđa pe, ko jekh vreme, ani Saudijska Arabija, akana nane jekh 10 berš. Čitela pouka kotro kaja priča, se amen sare terne hinam, hem o ternipa i tano diso so o Allah azze ve dželle mangol. O Allah azze ve dželle, phenđa o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, kas mangol o Allah azze ve dželle pobudar, jekh terno so o po ternipa dol e islamiske. A? E dik, akana amen inam terne. Allah azze ve dželle mangol to ternipa, se normalno šukar buća, a? Kana keren pe? Terne. Jekh Mercedesi S klasa te ovol tut, mange te adžikere 60 berš pa te ovol tut ili mange akana te ovol tut? A? Jekh vila, 500.000 euro, a ka adžikere ko 70 berš ili mange akana? Kana mange, kana? A? Te ovol tut šuži romni, te ovol tut šukar čhave, kana mange, kana ka ovol tut 70 berš, e akana. Akana. Ama amen so kera? Pa me terno hinum, terno, znači amen ko ternipa urušvaj, e kana ovol puranipa, na ikarava o avdesi. Abe soske kako na fali? O našti kakoske. Našti. E, te ovol ma te beša. O, kako hine tut me beša. Ama ništa na kerđan. Hine tut me beša. E, te ovol ma te beša. Muk odola cirkuzija. Akana, ma te vakera amen da sar terne, ka ovol o vreme ka phena avreske, e, te ovol ma te beša. Na, soske tu leske beša hine tut. Živinđan. Živinđan odola beša. Filan, filan. Oja. E, akana, o ternipa i najšukar te dol pe e Allahiske azze ve dželle. Soske amen dik svetlo, svetlo, svetlo baro, znači o svetlo o ternipa, da e dunjalukoske. A Allahiske azze ve dželle kana puranđova jekh momoli thara. Nane amen svetlo više. Po momoli. Ha? Či ni romni na mangol tut purano. Ha? Abe akava ku, džane so non stop, hem kana sovol herkinol, hem, ha? Ni romni na mangol tut kana injan purano, ni o čhave na mangen tut, ni niko na mangol tut. Purano. Znači tu, nane či nane tu vrednost, nego O puranipe na dol pe Allaheske azze ve dželle. O ternipe dol pe Allaheske azze ve dželle. Zavisi o manuš da sar ćera ko than. Normalno dova. Ama amen vakera, amen akana te na grešina, sar so grešinđe but manuša so ale ko purane beša, e akana, ah, so kerđum me. Na, ma te ava amen te phena so kerđam amen. Akija priča, phralalen, desinol pe ki Saudijska Arabija. Jekh čhavo, lesko dad falinol pe, muslimani. O čhavo, 14, 15 beš, počminđa jekh lošno drumo e amalenca. I normalno, lošno amalenca, so ka počmine prvo sar prvo, te tharel ke po jekh. I počminđa o dad te pijol cigare. I akana o dad arakhol leske o čakmako, a, ki džepa. Hem akana o dad pučhol le, phenela, pije cigare? Akava, sar svako čhavo, sar amen so phenđam, na be, ku, so vakere be. Na, e akava phenol, vaker mange, na. Akava hovavđa but, hem phenol, vallahi na pijav cigare. O čhavo. O dad so phenol leske, ako hovave, o Allah te phagol ti men. Šunen, o dad dol armane čhaveske. Nane kate igra, nane kate šala. O dad i daj, a? Ako džanen dži kas, a? So dinđa arman o dad i daj leske, džanen odma leste hem phen leske, dža ko to dad hem aman ker leske, a, neka oprostinol tuke. Ki ti daj, dža čumin lake pre te kerol tuke, a, te oprostinol tuke, se ako i daj, o dad, dol tut arman, ama pazinen akana, savo arman, kana tu hinan krivo, se tu kana na hinan krivo, oj šaj te dol tu arman kobor te mange. Na primer, but avdive dija, a, so tu isi tu brada, don tut arman. A, so i čhaj isi la arman, šamija, den la arman. Neka dol arman oj kobor te mangol, neka dolol odova arman, soske oj ov na kerol lošno diso. Ama kate ov so phenđa, vallahi na pijav cigare, ov pijol cigare. Nejse, i ov vakerol akija priča, kava manuš, kava čhavo hem phenol, me sar svako dad so dol arman, hajde na dinđum pažnja, me džav me amalenca, kaj te dža amalenca, phenol, ka dža te nanđova ko more. E, phenđa, dža amen ko more, nanđova so nanđova, ama kana o pani londalo. Hajde te dža te nanđova te nikala o londalo pani. Kaj te dža? Ka dža ko bazenti, ka dža ko bazenti te nanđova. I a phenol akana, ine trin, duj kola bazentija, jekh po duboko, a jekh po nitko, a? Plitko. E, akana phenol, me tuj mislinav soj duboko, te dav zori phenol, te forda pe, fordinđum pe ano pani, ama ov hine upre, sa 100 metra te phenav, harica, oja, plitko hine. E, phenol te čalava pe me ko šero, akate, hem te phagav sa mi kičma. Sa phaglja o korizija, kate sar phenol pe na romane. Ha? O kokan. Oja, phaglja pi men. Pi men phaglja. E, phenol, ano dova momenti me ačhiljum, o amala niko nane, kotro amala niko nane, soske amal džan kaj. Avrijal o islam, phralalen, o amal sar amal i tano korisno amal. A isi tu cigare, to amal. Isi tu drama te phire, isi tu amal. Isi tu benzini ki drama, amal. Isi tu jeftino karte te hulja ki disko, amal. Nane tu. Na vikinol tu ov. Ov ka vikinol okole avere, so isi le cigare, so isi le kava, kova, kova, kova. Znači, akate phenol ov mukhle ma, sare gele peske. Phenol me pelum ano nesvest, na džanav kokori man. Uštiljum, phenol, uštiljum ki bolnica. Kas dikhav, phenol, me dade. Mo dad angle mande. Phenol me našti mrdinav ništa. Ov akana i dan danas, ako mangen te dikhen ano internet, ov dan danas prožimo džukhar, ništa našti mrdinol, ha, ni pro, ni vas, ni naj, ništa. Ništa, ništa, ništa. O dad phenol, bikinđa jekh baro kher so hine le, te uspinol i operacija 5%. Znači, 5% i ništa. Ništa hič. Ama dad sar dad, palen. Ha? Hem dad sar dad, pelo pišmani so dinđa le odija arman, ha? Ama dikhen, jekh tikni buti, phralalen, di kaj avol. Ha? Tikni buti, ama kaj avol. So phenol akana ov, ov phenol. Pučen le akana o novinarija, soj te želje. Phralalen, a džanen li soj leske želje? Vallahi, leske želje amen šaj kera len svako 5 minutija. Svako 3 minutija amen šaj kera leske želje. So phenol o želja, soj mange želja? Prvi želja phenol. Kana šajinđum te perav ani sedžda Allaheske, naštinđum. A kana mangav, ama našti. Znači, angeder šajinđa, ama na hine le vreme, se valjanđa te pijol cigare, te džal ko more, te džal akatar, okotar, naštinđa. E akana ov našti, phenol mi želja i te perav ani sedžda Allaheske. Me oja falina ma džukhar, ama phenol nije to to. I dujti želja, subhanallah, phenol. I dujti želja i, phenol, na te čitinav o Kurani, nego samo te dolav o Kurani, hem te irinav o listija vastenca. Subhanallah, te irinav o listija vastenca. Znači, ov našti te irinol o listija vastenca. A tu kobor listija šaj te irine vastenca. Ha? Subhanallah. A i trinti želja, phenol, isi ma ćefi, isi ma mi želja, bajramisko dive kana ka irina ma koti džamija, te džav te gušina me dija. A? Našti gušina me dija, phenol. Akija mi želja te gušina me dija. E kobor džene isi len mogućnost te gušinen pe dija. Egal ani savi situacija i tano e dija. Daj bre, te merol, te merol ti daj. Nane tu više šansa, nane tu više nikad više šansa, ka šučol to muj, to muj ka šučol, te phenol oj none, te phene oj mi daj, nane više niko te dol tut, nane niko, niko više. E akana, save želje isi le kava čhavo hine le, a save želje isi amen amen. E ma te pera amen da sar ov da jekh iskušenje te pera, či amen te manga diso, ama više kasno, gelo vozi, našti više, našti više doresa odote. Soske amen adžikera odova? Soske amen adžikera odova? Ma te adžikera, phralalen. O Allah Azze ve Dželle adžikerola amen. Ake dikhen, alo amenge o Ramazani, a? Alo amenge o Ramazani, jekh šansa te dol amen palem, o Allah Azze ve Dželle. Ama ma te nakhava akava Ramazani, a te mukha o namazi palem. A? Oja ko Ramazani sa šukar, a? Se ako džana amen e Allahi samo Ramazaniske, znači amen na džana ni kokori amen. A? Amen ako pendžara e Allahi Azze ve Dželle. Ili pa džiko te pendžarol tut samo jekh masek ko 12. Sar ka cenine le tut le manuše? A? Sar ka cenine le tut? Ebe tu ave mange samo kana inan ki potreba? A? Ama Allah Azze ve Dželle ipak palem phravol pe vudara tuke. A? Odoleske, phralalen, o cilj kotar akava dersi i tano te pera pišmani sa amare bućenge so kerđam, te počmina namazi. Ništa aver. Namazi. O namazi ka sa o buća ka anol ko than. O namazi. Ama na namazi sar amen so manga. Nego namazi sar o Allah so mangol. E sar mangol o Allah namazi? Ko vreme o Allah mangol o namazi. Ama nane ma vreme be. Sar be nane tu vreme? Mora te ovol tu vreme Allaheske Azze ve Dželle. Ako tu mange, vallahi ka ovol tu vreme. Ako tu na mange, normalno na ka ovol tu vreme. But manuša phenen ani buti, me kerav buti, našti. Vallahi hem ani buti, me da kerav buti, ama ani buti, ako tu mange, tu ka kere to namazi. Sar? Pa sar inam svedokija kaj ani buti, ani amare buća so dža, svako po 5 minutija isi le pi pauza so pijol cigara ili kafa. A? E odola 5 minutija tu ma pi cigara, dža falin to namazi, 5 minutija, nane but ote. A? E tu šaj te kere. E, džane kana o šefi na ka mukhol tu. Kana tu khere hina na faline tu, a mange te faline tu ani buti. E tada o Allah Azze ve Dželle na mangol. Ka vakerol e šefoske te na mukhol. Ka čhivol e šefo te mukhol tu. Ama tu faline tu hinan iskreno, a? Vallahi hem ani buti. Hem ani buti. Ka dol tu mogućnost o Allah Azze ve Dželle. Hem ako nane tu ani odija buti, nane tu mogućnost te falin tu čačemaske. Muk odija buti. Nane hajri. Na ka dikhe hajri kote odija buti. Oja bare pare, ma berećeti na ka dikhe. Sar so avdive amen, vallahi, avdive amen. Berećeti nane amen. Dok amare phure hine len berećeti. Soske, amare purane, amare dija, amare babe, kana kerena sine o pite. Na kerena masea, kompirienca, na, na, zetinija. Zetinija keren len. Ali, samo čhave kobor hine. Sa kobor džuvlja hine, kobor murša hine, more ačhola da. Ačhola da. Avdive, našti phanav o frižideri, soske pherdo i, našti phanav le. Mora te čhivav leske diso anglal, či te phanav o frižideri, hem ko krajo, mo čhavo phenol mange, tata, pa inum bukhalo, ma na džanav so te hav. Na džane so te has. Pa nane tut berećetlija, be, phrala. Na, na, nane tu berećeti. Soske? Soske tu isi tut ko jakha, ama te čaljove, na čaljove. Sar so na čaljova avdive amen, subhanallah. E soske akava avol? Soske amen inam dur ko tro pravo drumo. Phralalen, inšallah, molinav Allah azze ve dželle te na ovol paluno puti so amen keda pe. Molinav Allah azze ve dželle te uputinol amen ko pravo drumo. Na te ova amen sa hodžalarja, soske amen sa hodžalarja našti ova, amen našti ova sa doktorja, amen našti ova sa naučnikja, nego amen mora sare te falina o namazi. Mora sare te kera lafi amare romnjenca, onda te počmina na kava drumo. Mora, mora, sar so mora te le frima. Te počmina, hem ka dikhen tumaro životo me kolajlak. Soske kava kera, pana kava hem ka završina. Jekh manuš so falinol pe, hem jekh manuš so na falinol pe, nane isto. Soske nane isto? Primer damo. Tu faline tu, me na falina ma. Primer damo. Alejkum selam ve rahmetullah. Selam alejkum. Selam alejkum. Šunen pana kava, inšallah. Znači, jekh manuš so falinol pe, hem jekh so na falinol pe, nane isto. Jekh romni so falinol pe, hem jekh romni so na falinol pe, nane isto. Soske? Primer, ako tu faline tu, me na falina ma. Tu isi tu problemi e romnja, me isi ma problemi e romnja. Sar ka nikljova kotar kava problemi? Akana, me so na falina ma, nane ma granica. Soske? Jekhe problemiske tikno, me na ka dikhav više. Ka marav e romnja, ka vikinav lake dade, ka vikinav lake papo, lake kako, lake kova, a? Ka kera la buna, ko krajo, za ništa hič. More šaj hem šaj ka mukhav e romnja, soske na pekljavo maro, na kerđa kava, na mukhlja mange televizija, thardi, mukhlja o susivači, so džana me, diso. Dok tu so faline to namazi, tu isi tut te granice, save granice, tu kobor holjamo te ove o romnja. Avela o vreme namazisko, tu džane kaj mora te ove smirimo, oja? E akana, terine e romnja harica ko krajo, hem beše tuke. Akana tu mora te smirine tu. A? Avela o namazi, tu faline to namazi, de selami, ko namazi, normalno, ko namazi sar so valjan, na sar amaro namazi. Allahu ekber, semi Allahu limen hamid, Allahu ekber, Allahu ekber, estagfirullah, Allah, oprostin mange, sar robotija, na. Nego pohari, a? Te džane so vakere, te moline Allah azze ve dželle, ka de selami, ti nervoza geli. Hem sar džane so ka phene e romnjake, haj, či e kafa se ka pija kafa. Ili pa isi disave rambja, so na den pe, ka džikerol i romni te čhivol i kafa, a? Ka pijen i kafa hem završinđa i buti. A? A kova aver bizo namazi, oho, mukhlja 13 e romnjen. A? Soske nane granica. Okova so falinol pe, hem okova so na falinol pe, nane isto. Phenela o Allah azze ve dželle ano Kur'ani. Okova so veruinol, hem okova so na veruinol, nane isto samo, okova so džanol, hem okova so na džanol, nane isto. Sar o dživdo hem o mulo. Sar be sar dživdo hem mulo? Pa na samo ko islam te džane, jednostavno hem ko životo te džane. Sar doktori te ove, sar te džane, džandipe, tu hinan dživdo, na hinan mulo. Primer damo. Me na džanav, tu džane. Me akana dukhava mo šero, me ka čhivav mange kompirja, patlidžanja, puruma, cele rat, našti ka sovav, a? A tu so džane, ka pije tuke jekh paracetamol, ka pije tuke jekh analgin, ka pije tuke diso, 10 minuti, ekvaš sati, tu više sak salem hinan. Akava džandipe. Adoleske phenela o Allah azze ve dželle, okova so na džanol sar mulo, okova sar džanol sar dživdo. A? E amen, amen, a hinam dživde ili mule? Sar mislinen? Akana, trenutno, sar hinam? Mule, soske? Na džana. Amen sa so džana, šundo. A šundžan be? A bombardinđe i Sirija. Samo šundžam amen. Ništa na čitinđam. Ništa na hinam odote te čitina. A? A o Nemcija, soske ulen ano islam, soske čitinen. A? Amen soske nikljova kotro islam. Amen ova jekh ove svedocija, dikhav, subhanallah, pherdo Roma ano live, jekh ove svedocija. Hem kana hulen ote, selamu alejkum, phenel leske. Hulen ko jekh ove svedoci, phenel leske, selamu alejkum, ve alejkum selam, e. Hem kova kotro jekh ove svedoci, phenel leske, e, o petak ani džamija te dža tuke. Akana o jekh ove svedoci kerel leske dava, ano islamsko način, te džal ani džumaja. Soske na čitina. Na čitina. E kaj ačhova amen? Ka avol o vreme kad ka hulja ko grobo, nane više, nane više ni tu ka mange. A? Dikh, amen na džana o hadije e bučengo, dok na našala len. Kana našala len, dikhen, primer, nane tu S7, S8. Isi tu jekh S3. Isto phene, a, ka, nane ništa. Ama te ruminđol, ano dova momenti, ka be te ovel ma dova S3, S3, tikno, tikno, ali završina buti. Na džana o hadije dok na našale le. Adžukhare dijako e dadesko. Adžukhare romnjako. Adžukhare čhavengo. Na džana o hadije dok na mukhol amen. Dok na ovol da jekh problemi. E tada, a, o mo čhavo, e tada, oj mi daj, e tada, o mo dad, e tada. Ha? Sar akala so mule lenge dija dade, so phenen, a, samo jekh puti te ovola mi daj dživdi. Hine dživdi. Ma tu ka hinana. Ha? E ma amen akana te pera pišmani, sa so peren pišmani akala so nane len više. Ma amen da te pera pišmani. Ma. Nego amen te kera odova sar so valjan, hem phenol o Alija radijallahu anh, subhanallah, ov šukar manuš, či kana ka mere, hem o dušmani te žalinol tu. Subhanallah. Avdive amen, save manuša hinam maškar amende, a? Maškar i familija, na o dušmani, i familija, kova mulo tano, o, ma te ovel leske phare ano dunjalu, ano ahireti, ama čhavalo hine. O familija vakerol tuke, a kamoli o dušmani. I familija na mangol te dikhol tut, e kamoli o dušmani. I familija na mangol te bešol tu te has te hal te pio. E kamoli o dušmani. Ake kaj alam amen. Soske? Soske hinam dur kotro akava dini, ali molinav e Allahi azze ve dželle te irin amen. Curek te irin amen. Egal sar hinama. Sar hinama na dikhol pe. Sar hinan. Me kana dikhav tut, na pučav tut sar hinana be. Po sar hinan. Akana interesinol ma. Sa so hinana. Hinana više. Gelo. O sahabija, najlošno manuša so o sahabija na hine. Najlošno, najpogane manuša so o sahabija na hine. Akana avol sar čudo te šune, o sahabija pogane, o sahabija čela, ja hine, o Omeri radijallahu anhu hine najčelalo. A? Čelalo mangav te phenav sar trimi, sar aroganti, sar, a? Hine sahabija so kerđe jednostavno sa lošne buča so tu ni na ka misline te kere ola buča. Ama so ule o sahabija, radijallahu anhum wa radu an. O Allah i zadovoljno pe lende, on i zadovoljno pe Allah azze ve dželle. Pa dičho pe sar hinana. Ili pa kobor vreme hinana ano islam. Na. Me šaj ake 20 berš hinum ano islam, ama tu puzi hinum akate ništa. Džabe. Ama manuš hulol šove masekenge jekh berš, rastura čovek. Ne, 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 te dikha kobor sar. Soske amen, a tu, ake 10 berš falin, tu šaj falin tu. A, sar imami. A, tu ake 5 berš, tu ma, se, a, dikho, čirla i tano. Na, se čirla. Omeri radijallahu anhu hulilo pana pokasno, ama Omeri hine halifa. A? Dok o Amr ibn al-As, so hine jekh kotro prvo so hulila ano islam, ov na hine halifa. A dikhen? Značino ko kerol buti, koj tano iskreno. E odova, phralalen, molinav e Allahi azze ve dželle te del amen te razumina akava dini, te irin amen, hem, vallahi, phralalen, ako ništa na šunđen dži akana, samo akava neka ačhol tumenge ko vilo, o namazi, phralalen. O namazi. Odavdive, akana ka falina o akšami. Den besa e Allaheske te na mukhen više akava namazi. Namazi, egal so ovol. Ama pilanda, o namazi ma muk. Ma kerđan so, ma o namazi ma muk. Ka dikhe o namazi, ka lačharol te buča ani familija, ka lačharol te buča mentalno, duševno, sa so mange tu, ka lačharol te buča. Ama ako tu nastavine, oja me džanav, oja me džanav, oja me džanav, oja me džanav, ama ništa na kere, ništa. Ništa. Sar so vakerđam erati.